man banta kerina kekelengen kami. Minggu enda kita itaruhken Dibata denga kegeluhenta. Lako mempersiapken dirita guna ngaloken Kata Dibata si menjadi palas gegeh, keriahen bage pe kemalemen ateta nggeluh i bas doni enda. Kekelengen kami kerina, i bas kita ngaloken Kata Dibata erpalasken renungenta enda. Mari sipindo tetap gegeh man Tuhan, gelah Kata Dibata enda erbahanca dat kita dame nggeluh i bas keleng ate Dibata si tetap isinanami i bas kita ndalani kerina kegeluhenta. Kekelengen kami, mari sipindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto. Ngataken bujur kami i bas keleng ate Bapa si nemani kami. Keleng atendu, kuasandu, Tuhan, jadi cikepen kami nggeluh. Ajar kami, Bapa, gelah katandu enda mpegegehi kami, mpersingeti kami, mengarahkan hidup kami lebih bermakna dan berarti i adep-adepenndu. I bas Kristus enda pengarapen pertoton kami. Amin. Kekelengen kami, Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas wari Minggu enda, e me kap erpalasken Masmur pasal 25 ayat 15 seh ku bas ayat 22, iogeken kami kata enda man banta kerina. Aku tetap nare ku Tuhan nimai penampatNa. IpulahiNa aku i bas cilaka nari. O Tuhan, nehen min aku, mekuah min ateNdu kempak aku, sebab kalak si la megegeh dingen kelungenen me aku. Penahangi ukurku i bas kendelen nari, pulahi min aku i bas kesusahenku. Perdiateken min kendelenku ras kiniseranku, dingen alemi min kerina dosangku. Nehenlah uga lalana musuhku dingen uga nembehna atena kempak aku. Jagai min aku, kelinilah aku maka ola aku italuken. Man baNdu aku reh mindo gelah aku ikawali. Kiniulin dingen kebujurenlah si ngkawali aku, sebab aku ernalem man baNdu. O Dibata, pulahi min Israel bangsaNdu i bas kiniseran nari. Enda me Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita memasuki Minggu Pasion si peempatken. Alu tema kekelengen kami, Nare ku Tuhan nimai penampatNa. Syalom ras damai sejahtera, selamat hari Minggu kekelengen kami kerina. I bas kita mentasi kegeluhenta si ibereken Tuhan man banta, pasti kita pernah mengalami situasi kegeluhen si sulit. Pasti kita pernah mengalami bermacam-macam situasi kegeluhen e si erbahanca berdampak kepada kehidupan kita. Kita gelisah, takut, khawatir, la kita bernapsu makan, la kita tunduh. Katawari paksa pe kegelisahan tetap membelenggu kegeluhenta. Enda kerina sada perjalanan kehidupan si inanami kita i bas kita ndalani kegeluhenta enda. Tapi i bas kita ngenanami kesulitan demi kesulitan i bas kegeluhenta enda tergantung pribadita kam. Lit deba i bas si A, sitik kel nge perbeben ndai kesulitan e, tapi menurut dia itu udah satu pergumulan yang besar. Tapi lit deba i bas sada dampar kam, tah pe si B ninta, mbelin kal persoalen e bas ia, tapi enggo biasa kapna erkiteken ia biasa menghadapi masalah-masalah yang besar. Enda kerina relatif uga cara kita ngenen kesulitan hidup yang kita alami. Tapi amin bage gia, uga maka tepat, uga maka kita dat gegeh, gelahna kita i bas ndalani kerina kegeluhen enda, kita mendapatkan sebuah solusi dalam persekutuan kita dengan Tuhan di dalam menghadapi segala persoalan dan kesulitan kehidupan. Mungkin i bas paksa enda me saatnya kita akan diingatkan kembali. Uga kita enda menghadap kepada Tuhan, meminta segala belas kasihan Tuhan dan meminta pertolongan Tuhan. Kita belajar i bas kitab Masmur si menjadi bahan perenungen i bas kita ngikuti ibadah Mingguta i bas wari si sendah. Adi ngerana kita kerna kesulitan hidup, bangsa Israel sangat identik dengan kehidupan mereka kerna kiniseran. Bangsa Israel sering sekali menghadapi kesulitan-kesulitan kegeluhen. Siartiken bahwa kai si ituriken erpalasken Masmur enda, Masmur ini lahir dari sebuah pergumulan hidup si iangkatken i bas kitab Masmur si menjadi bahan perenungenta i bas kita ngikuti ibadah Minggu. Pengalaman kitab Pemasmur si kin naruhken kita memahami Bagaimana pemazmur menjalani kehidupan dibarengi dengan kesulitan demi kesulitan si ihadapina i bas kegeluhenna. I bas ia menghadapi segala kesulitan, kita boleh belajar dari pengalaman pemazmur enda. Si pertama, adi lit kenca perbeben, lit kiniseran, lit kesulitan hidup, iangkatken pemazmur i jenda emkapen dia tidak pernah lupa diri tentang perbuatan-perbuatan si la berkenan di hadapan Tuhan. Artina, pengakuan dosa, sadar betul pemazmur lako enda menjadi sada ungkapan yang dia utarakan hidupnya di hadapan Tuhan. I bas ia sadar sebagai manusia yang memiliki kelemahan dan dosa, dia meminta belas kasihan Tuhan. Pemazmur mindo perkuah ate Tuhan alu cara kai? Pemazmur mindo perkuah ate Dibata e alu cara si pertama lebe, emkapen uga pemazmur jenda ncidahken perhatian yang begitu fokus diarahkan kepada Tuhan. Mindo perkuah ate Dibata e labo asal-asalen. Tapi pengalaman pemazmur i jenda emkapen dia fokus datang kepada Tuhan. Kiniteken si icidahken pemazmur bahwa dia datang kepada Tuhan, fokusnya untuk mengarahkan pandangenna enda me erbanca tetap ukurna. Sebab i bas ia reh ndahi Dibata, tek kal ia mengharapkan sepenuhnya kepada Tuhan, bahwa di dalam Tuhan ada kekuatan, ada solusi, ada jalan keluar yang ditemukan oleh pemazmur. E makana ulih kiniteken pemazmur i jenda, kekelengen kami, si peduaken. Ketika dia sudah fokus datang kepada Tuhan, yang dia tunjukkan sebagai bukti imannya adalah mempercayakan seutuhnya bahwa kerina si erbanca ia menghadapi kesulitan-kesulitan dalam hidup, termasuk musuh-musuhnya, di dalam imannya kepada Tuhan, segala sesuatunya dia serahkan dan meminta pertolongan kepada Tuhan. E maka kai ulihna datna? Ia enda enggo lit sada kekuatan yang dia peroleh. Tuhan tidak pernah mempermalukan orang yang berseru kepada-Nya. Enda sada jawaban iman yang diterima oleh pemazmur, kekelengen kami. Bage pe si peteluken ulih kiniteken pemazmur enda ndai, e me kap, selain dia datang kepada Tuhan dan mempercayai apa yang dia serahkan dan harapkan kepada Tuhan, sada hal emkapen dia menantikan. Nimai. Kita megati la bage. E denga kal kita ertoto, dung kita ertoto, mis min ate Dibata berekenna man banta. Kai si pindo, nik nina min Dibata mis, e dendu caranta rukur kap e. E maka megati tanpa kita sadari apa yang kita butuhkan di hadapan Tuhan, seolah-olah kita enggo ngatur pendahin Tuhan. Kita enggo ngatur perbahanen Dibata man banta. Ih, enggo me seh kal kita e me bage dage. Jangan sempat kita mengatur Tuhan loh. Kita yang diatur oleh Tuhan. Kita ini milik Tuhan, kalau kita milik Tuhan, ate Dibata uga kita ibahanna. E maka pemazmur jenda, i bas ia menyerahkan diri kepada Tuhan, memohon belas kasih Tuhan. Sepenuhna fokus ia bahwa di dalam Tuhan dia mendapatkan kekuatan dan jalan keluar. Kerina kai si imanina enda timaina alu setia, katawari Dibata nampati kegeluhenna. E si babai kita arah kitab Pemazmur enda. E maka i bas nimai-nimai kai si iarapken kita i bas kegeluhenta enda, uga cara Dibata nampati kita, kita melihat pengalaman Paulus erpalasken Pilipi pasal 3 ayat 10. Dia menanti-nantikan saatnya Tuhan yang dia kenal itu akan memberikan kekuatan kepada Paulus. Kekuatan e arah penggejapen uga inanami Paulus, ibereken Dibata man bana, i bas ia ngenanami kiniseran e, Tuhan memberikan kekuatan kepada dia. Jadi langa pe lit enda solusi yang kita tunggu dan yang kita nantikan Tuhan berikan kepada kita, tapi oleh iman kita kepada Tuhan, bagi pengalaman Paulus i bas Pilipi pasal 3, i bas si mesera e pe datna gegeh i bas Dibata nari. Pengalaman-pengalaman iman yang kita rasakan sama seperti pengalaman Yesus sope denga ia ipakuken ku kayu persilang. I bas kitab Lukas pasal 22. I je iangkatkan dan diberitakan kepada setiap orang percaya. Yesus juga mengambil kesempatan waktu yang begitu tenang untuk dirinya, untuk meminta kekuatan kepada Tuhan. Alu bage kekelengen kami, i bas kita nari ku Tuhan nimai penampat si reh i bas Ia nari, jangan sia-siakan kehidupan kita. Biasakan diri kita untuk setia menanti pertolongan Tuhan dengan setia berdoa, setia menjalankan segala perintah Tuhan, setia bersekutu dengan Tuhan, setia kita mbere diri ras kegeluhenta man Tuhan. I bas kita ndalani kegeluhen si mesera e pe langa pe reh penampat Dibata. Paulus memberikan contoh kepada kita, megegeh setia ia mersan kayu persilang si ibereken man bana oleh kiniseran-kiniseran kegeluhen si ihadapina. Dia sampai kepada tujuan karena dia fokus apa yang dia rasakan dan alami dalam hidupnya. Dia tetap bersama Kristus yang memberikan kekuatan dan jaminan hidup bagi dia. Kita pe nggeluh i bas paksa enda kekelengen kami. Adi sietehlah tujuan kehidupan kita dan bersama siapa kita mencapai tujuan hidup itu, la kap lit enda si mesera nggeluh bas doni enda. Sebab temanta berjalan dalam kehidupan kita sampai kepada tujuan hidup kita adalah ada Tuhan senantiasa berada di sisi kita. Ke mana pun kita pergi, penyertaan Tuhan e menjadi ulu gegehta. E maka erlebuhlah man Tuhan, natap kita man Dibata, timai perkuah ate Dibata e. Perkuah ate Dibata e pasti tepat pada waktunya akan Dia berikan kepada orang yang setia. Enda me sada persinget ras pergegeh man banta kerina kekelengen kami, si menguatkan jiwa raga kita ketika kita masuk ke dalam Minggu Pasion yang keempat ini. Kiranya semangat Berita Si Meriah si ibereken Dibata arah katana i bas kita mengketi ibadahta wari si sendah. Kita akan mendapatkan kekuatan. Kita mendapatkan jalan yang lurus untuk bisa kita terima dalam iringan pertolongan Tuhan si idalani kita gedang-gedang wari. Selamat mengikuti ibadah wari Minggu enda. Sitimai penampat i bas Dibata nari, si mbereken semangat, gegeh ras pengharapan yang kekal bersama Tuhan. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Ngataken bujur kami, Tuhan, keleng atendu kuasa Tuhan menjadi kekuatan bagi kami. Ajar kami, Tuhan, erdalan i bas kebenarenndu, gelah kata Dibata si menjadi palas perenungen wari Minggu enda nambahi kesetiaan semangat kami hidup di hadapan Tuhan. I bas Kristus enda pengarapen kami. Amin.